Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponika. Tarabasa lem salong sang pipere ka jok rat hur chodut non malom akaya jada son le claim dam setami EPA prang chilang et pensi kam claim ponang ji la son si wo signify ner kebarni phuloni constituency ke paro Tarabasa lem salong men members la pen secretary president atum kachingwai doko ka jok sang piponong le dara jok rat atum hur chopondut Bangso lamar julong si perang keatum adungan pati bogdon si ahok abirta kirib dunci aphan pati bogdon lo bangsong bongpen perang keatum members atum aphan karju pen nangke thandun ke sangke kabe kali bonta meeting do kokajok pini piponong ledalo lasi isi dia cho hang pono notice ki pitong thek thedara joksi radatum lason aduk donanglo lasi pinna pena bangke sang pipon thu poputa radaphan pachini pon lasi ning bidam nangni ning oi ponangni puta Tarabasa lems dun mai phupen pachini pon phuloni pena running tikathar Karbi Anglong news Tarabasa lem salong nilitum tong sikot pen meeting itu mati itu lah members doan secretary chairman lapen vice chairman nilimen uji tongkar lapen nili vice chairman adak aku nasib ini kupi posi media bitung tung bang nangkok mak kalau sopu thagalam nili ithe thini ke ninji je pasi aporjan lo lapen alang litumhan dia media bitung tung ke bang thanda alang litumhan churu par pilo nasib ini nilitum dak Tarabasa lem salong tong sikot pen members atum lapen secretary president tumen kachingwai tong sikot doko ka jone pini nilitum sangabang pipon tong thekdelo athe nilitum emergency tong sikot pen labang su kachingwai doko ka jone si nilitum pini bang share order ke do abang kutum hat nilitum sang pipon thekdelo asi pina pen bang nilitum continuous mane continue ki pipon ni phasi nilitum jisik kono lapen asang le kabidat takali nilitum meeting doko ka jone si pini abang ke sang kipi stop on zero lasi pina pen abang ke nilitum ko kaya teng kaya mangla reason card ke do tum hanan abang ku tin thanam le nilitum ko lo bang so sang kipi ponji phasi nilitum juru lo lapen dak rabatum nilitum aphan abang pu tim members aphan lapen secretary president anda nongnurang jo pipe daji phasi nilitum ko lo lapen isi bang ke la card holder ke do tum abang ku doan same alang litum dak nilitum han advice na people apen chirok tok pen na klep pipon thega pot alang litum han mela card holder ke do tumanan bhanan litum churu ponlo dak litum Tarabasa lems members hoi pen lapen secretary hoi pen litum anso se ke claim pon ke pami pon senji phasi litum pini nili lamang so media bitum dumanda churu ponlo lapen ke mesen phasi litum claim ponji lapen pini meeting ke do bangke lapulo nilitum asapso emergency to ke do jane nilitum pini sangi pibang stop check lalo lasini tumda isi abange notice mane hang hedat pini sang piji pula so asang pipilo pula so notice hang he jone si kisuman ration card order ke do tumange aning je poi pono lasi the thang the lata halatum nilitum da chini tong the foxi nilitum lasi la ration card order ke do tumanan samilitum ako no piloma mane isi dia chang kono pena pen bangai continuous ki pi pusin litum abang ke dak pini bang ke chingwai pondalo la si pena pen bangai sang sok talong ko Dokhora bierong maker Sonjoy be suicide mati chikok tharbo wo signify ner kepani chukihela police station ke paro Dokhora bierong maker Sonjoy be artaning kan thongke batrok tobia jo por bhai krihini aphi apor malom amena abiri sa jo amat sa phan abina thingpi nimarong along amat apran chenden khoya sing be lapen phul hanse piatum kaching hon asopo karli tang Sonjoy be tobia jo apor hemisita chini donde pinpen lapen rong isi hemisi kachebhong kali pinpen amena birialong amat apran chenden achor thuyading tipi lapen asopo dinis be artaning kan nerkep lapen asopia kibi
birtika bepi arta ningkan hinira achitim aphan chiotikang si ha sining hemreng me dunjuilo lapen chukhiala thana tum arjudun long si tong sekot pen pali dun si arona teng pen chipare deng pon si postmortem aphan difu medical college and hospital an pondatlo lasi kisung ke phobe ka tum aphan KAC Tim Karbi Anglong ki ja tumta kajin supen chirabdun tha pusi chuningri pedopot News Text Report Karbi Anglong News Dokra berok Nang limen se thai limen khoja sing be dak dokra berok non kitilot kitilot abang ke ni su kleng lu chi the ko lo person ne mane pen ka chi bohong ching check ave thang ta ave chi bong ching chek ta ju dun de atumi ada bako gene te karpen provide nang pu ku chatuli provide nang pu si ada ku dam lo angke bai bela ko che dam tu pen bai bela ko ning sam che dam tu tip thom ke dam si bai lu pu punang tha la anchalo ni li tu pu so ching kilong ke to we ke ni lem wang with lo ching ki mo de lu pine lo person hora ki pen si pine lo person ne kali chini ndi abang wang we tang de ching kilong lu tang de lu tang te la so kiti tang abang pu non ko pisi ki klempo non ke bang police tu pon tang de lu ke postmortem kuri nangji pu si pon de lu ke postmortem ka kuri lo malo chi dun la ke ni so po ki bi em chang chi dun le non la si ing hong prong cho lu nang le lu te pon phit pu si chi pu balok tu pen hai pon wa lu ni le lam thi Langhin constituency ke parlo Selawar Raikom English High School along education awareness cum felicitation program ke pamanpon wo signify ner ke pani Langhin constituency ke parlo Selawar Raikom High School along KSC Selawar branch penchapatir piponsi education awareness cum felicitation amai ke pamanpon bangso along jasmet non het jong ingdeng keplapen ingdeng krihini angdeng ki untang atuma phansi archo ponlo lapen bangso along alihia mana pengpen kachetong don KSC Tiripia Maipu Samson Teron CC AGS Ajoy Rong Chehon Dipu District Committee Maipu Sonasing Rongpi Hawar Kihara Maipu Ramesor Terang lapen teaching staff lapen chenglok kiongdong manpeng kedo kethe kedingatum chetong don si mayardi pidunlo lapen koson pensi lokachari ahin ke paprang don thekjima pu hai hui chithan chimum ponsi maying samjin pen pechun ponlo News Text Report Karbi Anglong News Pini itum Karbi lochar le song hin pen Selawar Raikom mi school along itum jasamet pet itum tok lang amu cherok tok la pen pining asingkan metric la pen higher secondary q na tum phan itum katcho mai padu kono sila bangso amai long itum central committee tum mai pu pen chenglo itum penangan central committee pen chetong dun lo sila so long penan la bangso arong long peneng bang thongke bra pho so se higher secondary pen metric asat lang kyu na tum phan itum archo pono la pen da guardians parents um nai chitong dun sinil tum alang li tum pen kewang jilang aporar ni ke messenger phan itum bidi sore pitekang lo la pen akang tu ge char angdeng ge char li dun long phan lam so se itum him dami hirjumi pidun lo sila bang so long pini tu mesen met pen program bang samjin pen si pachur pono Koilamati Lems Secretary Aphan Arpupen Pasun Ponpu Lakhain Korponilip MSC Constituency ke parlo Koilamati Lems Secretary Mohan Singh Teron Sarpimar Alam ki ke klang Mohan Singh Teron Aphan Koilamati Wophonga Sar Arongpen Sodak pen Ingsai Ponlu Kang Sai Ponangko ke Koilamati Lems Secretary Inu Thexia Reset Abang Phulu Bonsitami Koilamati Lems Alongpen Sangkecho Chorthap Chotkalisi Sarpimar Okorjang Atuma Phan Phalang nu lap lopusi Lamki Klang Ponlu Mohan Singh Teron naki inut Lems Secretary apotsi Lems atangka pen ajok tangka maha kapana ho nek pleng no pleng ple akamsi claim wronglu Mohan Singh Teron komatlo Mohan Singh Teron naki Koilamati Lems Secretary mate Koilamati Alems ahem phulu Mohan Singh Teron naki inut asar marpu apiso asu chanjai anpinlu labangso alam pen ajok tangka maha dosi inut asar pimar atuma phan tangka maha pen baisi cheparoka ponlu lapen sar pimar okorjang atuma phan kether ke ha pen loksi ke damtang arni penta claim pon bomlu
Koilamati Lem Secretary Mohon Singh Teron Lapen Jangsik Rong Phar Pi Atum Angbong Lamki Klangponlu. Nona bangke abatai ke ong si lapusona Lem Secretary pusitami methang amana peng jejorpon nang koklu. Labang solam ki pena jogwo phong asar arong rong asar ras teron aphan nang ingsai pivek nang ji pusi ke phovek a hemtun sodak pen choning ridamlu lason si arona teng pen si ingsai ponlu. Mae longkeraya tengki Koilamati Lem Secretary Mohon Singh Teron aphan Koilamati Lem Secretary Arpupen pasun tuknang jongsi Lems Arpupen pasun pon pilang pulotangti non kedama son thak si otlangnu choklem pon bompu. Lasi Koilamati Lems Arpupen pasun nang jilapen ang songanta aron atengpen so cause notice pidampu. Lapen lada Koilamati Lems Committee atum aphan setami aron atengpen tokjirpen aron alu pipajir ponpu. Lapen Mohon Singh Teron rongpen ke katjoi ajoini rithek thelo pusi KS emate Karbi lo Charlie asong atum aphansi kiri ke tarlip ji aphan arpu mate asai tekpon po pusi cheparai ponlo. KS atum aphansi tami aron ateng tok jirpen EC aron alu pipa jirdamlu. Lada Koilamati KS branch lapen central an sitami pipa jirdam po pusi pini penap angbong prabjen pen keklen pon ji aphansi jisik chedang pon bomlo puta rongasar atum pen than pachini pon. Lem Secretary Mohon Singh Teron aphan kiri ka kuruk pen jongsi longlok pusitami puthot Koilamati wo phongasar arong along Karbi customary law arona tengpen jinthong rong hang amai pen jingwai pon thupo pusi mayalong cheparai pon. Hinten ke alang ni phan ki akam lanang sang kiran akam ahiran da pachi unang po alang ajoy ni silon kun hem ni sika kring ni ilo la pen ni hem so pen da kachika ni ko ma hema bet nang ki pri din lo nas alang ni phan ki inside bag nang po Kacika kulam thik na di junior pen hala nali hama sor pen kacika ga kuya na mate cika kelang lo nama nona mat ki chika ke lang tangte hala lems towe tumi nongwe reposan si rong tunang ngi chingwa tondo la so puthak kana di tisi bhandaran thangsa me jasimet la so puthak tumi dupong ka sung lama ninje ke order lo tuwe meeting kang sai ge do pema dak ni khan ni li reng so lo ni dai do ko mani ta ni reng se da anda so ba masih ni the Tangke nang Mohon Teron pen kacitong adim long ana Mohon Teron nang lipanang hang poni kunana da ding hang Aki lo kinang hang he ada kan si ko analo sige bang ma mante ajula ajula 10 11 lo kami po porsi kala novet si kala ini si kila nang lipanang yeter la pasonda duma ke la puno pa la dharanang chodet ahut alang ni Allah Mohon Teron ni ku ke nang Bible la simi tangi anda tang la mo nang reng so isi tanang lai ke si so din choji simi pa tu tangke nang letum Mohon Teron pen kacitong hu nang letum la donrab la pen juti putum nang chinin de mala pen nang kacitong hu hala so jongsi nang jongsi ahok phan kali pite nang don ra phan nang chochi than mon de Citan tu dia lon di cek ka phiri pe na jo citan na yin der le ini nak kethel lo sondo ma cethan ri hem don ra pado handa cethan ri lo sondo ma nak kethel lo sondo ma ayar lo nak kethel nak hap lo sondo ma tangte Mohon Teron ge inut risumar ma sarmar lo samar tangte asumar bangan do bang thom ma thom lo Mohon Teron pen nang hem kon kache lu ilo semi nang di sarmar puchini lor tame Mohon Teron aphan nang di kuson niom pasi nang di korojun det la kecing sialong kiceng si bagi cicini ni der lo hala dak nombor ala so dikateron pia nombor pi der lo amange nili pani nini thoman ke lang message an message nang ke pita nili lang lo nang dun lo sita kupia clear pe no ne nili cingki dun der lo